tigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Miyerkules. Enot sa headlines ka mga bareta. Sa lado lokal, apik pamangiraray ang may poder na maningil sa konsumo ng kuryente. Pagpapahali sa APEC, maagi pa man sa proseso. Duwang bagong PNP Provincial Directors nag-assumer na sa pwesto. 2 most wanted persons arestado. Sa lado nasyonal, presyo kan bagas maaumento sa masunod na bulan. Investigasyon sa sugar importation issue tinapos na kan Senate panel. Mga miyembros kan gabinete maampang sa congressional inquiries. Positivity rate kan COVID-19 sa ibang probinsya naglangkaw. Sa ibang nasyon, state funeral kay dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe magastos nin marhay. Sa sports, Gilas Pilipinas gana sa FIBA Under-18 Women's Asian Championship. Detalyas kan bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Inotuntan bareta aligyan sa luwa si Lubens Barcena. Lubens Kamen. Yes, salamat tabi Direk Edwin and Attorney Tin Longgabela maray na aga sa pagkaparaan sabay. Padalaga na ang DCGP News sa barangay Bitano Legazpi City. Dahilan sa mga oras na ini ay nagpaabot ni na informasyon si Sir Mark Andy Marbella Legazpi Task Force Kalinigan na may sarong edipisyo dyan sa may Fatima Church ang nasusulo presente. Ating sa kunyante nagko-coordinar na sa PFP Legazpi ang formal na disposisyon sa ngani ng makaresponde may kinaaraman sa sulok na ini. Ating sa kunyan padagos pang pinagkukumpirmar na DCGP News ang lipapang detalyes may kinaaraman sa siring na bagay. Ating mabalik na lang kita sa mga masunod sa mga minuto at ang aninang makumpirmar at siring na informasyon. Yan tabi muna tabi Direk Edwin and Attorney Dean ang mga dagdagang istorya plus report ang Ligdi sa Legazpi City Port Area. Ako po, Del Bibi. Tinawan ng paliwanag ni APIC Chief Apo Alvarez na maski tinapos na o pinutol na ang sendang kontrata base sa desisyon sa Ganibong Special General Assembly o a Membership Assembly kada kaaging aldaw sa Albay Astrodome alagad sinda pa man giraray ang may poder na magsingil sa konsumo ng kuryente kan mga konsumidores si Riman sinda ang mapotol sa koneksyon kan mga may moruso. Sa sinabi na sinda pa man ang mabayad sa wholesale electricity market o WISM na yung pigbabakalan ninda ng supply kan kuryente. Sa ibang lado, nangapunan si Alvarez sa mga konsumidores na magbayad kan sendang konsumo sa APEC dalanta iniman ang sendang ipigbabayad sa power supplier. Tinauwan nin paliwanag ni Paul Narvaez, miyembro kan Aleco Board, na daipaman efektibo ang desisyon sa Special General Membership Assembly kan mga miyembros konsumidores nin kuryente na minatapos na sa kontrata kan Albay Power and Energy Corporation sa Albay. Sa iyang sinabi na tatauwan pa manindanin panahon ang manihamiento kan APEC na magpaluwas kan sa indang kasimbagan manunungod sa mga akusasyon mantang maagi pa man ini sa tamang proseso. Idinagdag pa man niya nadadagungkon pa man ang lado kan APEC manunungod sa siring na issue kung kaya bako man ura-urada ang pagpapahali sa inda sa probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Duwang halangkaw ang ranggong opisyales kan na pulisya ang nagasubir na sa pwesto bilang hepe kan Albay asin Camarines Norte PNP Provincial Office.
Si Colonel Fernando Cunanan nag-asumir bilang bagong Albay PPO Provincial Director, mantang si Colonel Antonio Bilon, iyon naman ang Hepe kan Camarines Norte PNP Provincial Office. Si Cunanan na Tubong Pampanga, iyon dating Hepe kan Regional Maritime Unit 3, mantang si Bilon na tubo man na Occidental Mindoro, dating nakadestino sa Directorate for Intelligence. Sindapari yung hali sa Philippine National Police Academy o PNPA Tanglaw Lahi Class of 1999. Nagbilog na ang lokal na gobyerno kan Huban Sorsogon nin African Swine Fever Task Force na matutok sa monitoring kan sitwasyon kan mga urig sa munisipyo. Ini matapos na magpositibo sa ASF ang nagkapirang urig sa Santa Magdalena sa parehong probinsya. Ang pagtiripon pinanginota ni Alcalde Gloria Leander Alindogan, kaibahan ang mga ahensya na sinugo tanganing magkontrol, magdisinfekta asin magbabantay sa mga lugar na posibleng paghalean kana ASF. Sinabi ni Alindogan na ang ipinaapod niyang emergency meeting tanganing makapagplanuhan kung ano ang dapat gibuhon in kaso man makalaog ang virus sa mga urig sa Huban. Mientras na nakatalaan na magpaluwas in executive order ang alkalde para sa preventive measures kan 25 barangay tanganing mabantayan ang sitwasyon kan salud sa Huban, Sorsogon. Miyabas tanto naghanda ng unyan ang gobyerno provincial kan Albay, partikular na ang Provincial Veterinary Office, tanganing malikayan na makalaog sa probinsya ang African Swine Fever. Sigun ni kay Gobernador Noel Rosal, matapos na positibo ang mga urig sa nagkaparang barangay sa Santa Magdalena, Sorsogon. Sinabi kan Gobernador, nagigibonin da ang gabos na espersos tanganing mapugulan ang paglaog kan ASF, dalanta dakulan epekto kani sa ekonomiya kan probinsya. Sa ngunyan, pigadala na ang pagbilog ng executive order na ma-establisher din ASF checkpoint sa mga linderos kan Albay asin Sorsogon, kasabay na ang posibilidad na parameres na pagbawal ang paglaog kan mga buhay na orig asin mga produkto kini hali sa mga lugar na may positibo sa ASF. Arrestado na sa magkasiblag na operasyon kan mga pulis ang duwang most wanted person sa Camarines Sur. Sinabi ni Major Malu Calubakib, tagapagtaram kan Police Regional Office 5, na ang mga pulis na armado nin mandamiento de aresto hali sa korte iyo ang nakarakop sa mga suspetsyados na nakaampang o nakakaampang nin kasong rape. Saro sa nadakop iyo si Arnel Butial kan Barangay San Roque, Calabanga, Camarines Sur, na iyo ang number 6 na most wanted person kan sabing banwaan. Si Antonio Alejo inarestar sa Barangay San Isidro as si number 3 most wanted person dahilan sa 2 puntos nin kasong statutory rape. Inarestar man si Ryan Legarde kan Barangay San Isidro na iyo ang number 7 most wanted person. Ang mga arestadong persona nasa kustodiya naman kan pulisya para sa magkakanigong disposisyon. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. Han iba pa pagkatapos kani. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Likayan ang mga lugar na peligroso sa pagtiris o pagrasay ng daga, asin mga gapo o rogna kan mga minasunod. Lugar na dati nang nagla-landslide, nga-ngaanin salog sa pagultanan ng mga bulod na prone sa landslide. Lugar na yaon sa mga pamitisan kan mga matarik na bulod, mga bulod na igwang batak sa taas, asin tinampo na nakaduungaw sa ampas. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Heto na mga mommies! Sali na sa EQ at Genius Kitty Adventure Promo! Mga premium giveaway para dagdag adventure sa baby bonding, cute animal-themed backpacks, at eco-friendly bamboo dish sets. Kolektahin na ang lahat ng iba't ibang exciting designs. Sumali in 3 simple steps lang. Mag-ipon, magkumpleto, at mag-exchange. Una, mag-ipon ng empty wrappers ng EQ Dry, EQ Plus, EQ Pants, at Genius Pants products. Pangalawa,
Kumpletuhin ang points mula sa mga empty wrappers. Pangatlo, mag-exchange ng inipon na empty wrappers para sa super cute prizes. Laging fun times para sa'yo at sa baby mo sa EQ at Genius Kitty Adventure Promo. Check out eqdiapers.com.ph or EQ Facebook page for more details. Promo valid from September 1 to November 30, 2022 for DTI Fair Trade Permit number 147375 series of 2022. Get your cute and eco-friendly premium items with EQ and Genius Kitty Adventure Promo. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Sa everyday kainan, ano kaya ang bago? L-Real Pasta. L-Real Pasta na yan. Everyday pastability. Pasta. L-Real Pastabilities. Okay lang araw-arawin ang espesyal. L-Real sarap, sustansya, sulit naman. Basta pasta. Everyday pastabilities. El-Real Pasta. Bili na para araw-araw espesyal with everyday pastability. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you to a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. C, committed to make you realize your dreams. L, living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities, its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word.
Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pag bakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol CHD. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Mientras tanto, dagdag na bareta ulit dyan sa luwas si Ans Galero. Ans, kamen. Matuninong na ang sitwasyon, direct tigdingo niya na pagkaaga sa may gilid sa nainikan na Fatima Paris, Olivia Fatima Paris, tigdi sa Tahaw Road, Legazpi City, matapos na magkaigwan ni seryo insidente ni Sulo, ngunya na pagkaaga, digdi sa nasambitan ng lugar. Sa ngunyan, wala na ni naiiling na presente o kaya visible na sulo o kaya apo digdi ining nagluluwas na aso hali sa duwang eskalon ini tabi direct na residential area o kaya iring harong digdi sa gilid sa naman kanasambitan ng parokya. Ngunyan, padagos pang nag-imbestigar ang mga miyembros kan Bureau of Fire Protection o BFP Legazpi sa nasambitan ng lugar dahil sa haros dukot-dukot tabi digdi direct ang mga harong sa nasambitan ng lugar. Nagpapasabot sa kuya ngunyan si Sir Andy Marbella na subuot may kinaraman sa electrical wiring na nasambitan ng sulo digdi sa nasambitan ng lugar. Baloon kung makahagad pahayag sa nasambitan ng persona, malipat ako sa cellphone para maka-access kita digdi sa lugar na ini. Nagpatanid ang sarong grupo sa posibleng pag-aumento sa presyo ng bagas sa masunod na bulan dalan sa babang agricultural output na konektado sa atrasadong pagpapalos ng government assistance sa mga paratanom. Sinabi ni Rice Watts Group Bantay Bigas spokesperson Cathy Estavillo na namonitor ninda ang piso hasta 2 pesos sa kada kilo nin aumento sa presyo kan regular milled rice kanakaging tulong simana asin posibleng magbayad sa mga konsumidores nindagdag na 3 hasta 4 pesos kada kilo sa masunod na bulan. Sa sinabi na posibleng maiwasan ang pigdalauman na price hike kung tulos na magiro ang gobyerno kaya riba na ang pagpapakaskas sa distribusyon in cash aid sa mga paraoma. Balanganta si Ans Galero. Ans, kamen. Yes, yung kami ginari digdi tabi direct sa area kung siya nagkaigo ni Nasulo. Balon tamaga din initial na pahayag Sir Andy Marbella, pamayukan task force. Kalilitin tayo sa Legazpi. Saro siya sa mga nakadalagang tulo sa lugar na ini. Sir Andy, maray na aga. Hebong nalinya po si Director sa Pera. Tumagong pa, hindi ko nga naka-response to. Dapat pa rin yung ano ng ano po. Hold din eh. Okay na po. Good morning, Tabi, Sir Andy. Go ahead, Tabi. Maray na aga, Tabi, Sir Edwin. Opo. Sir, ano yan na nasusulo dyan? Residential or commercial building? Okay, Tabi, Sir Edwin. Go ahead po. Sir, naapot lang kita. Kung arin po so nasulo, so residential yan or commercial building? Po, Tabi, tainapod po ini sa tuyakan sa tuyang concerned citizen na may nasusulo dito sa may Kabisig, ano po. So, pag naka-apod man tulos kita sa 911, sinawanta po sa lugar. To story po ini. Story. Nadigdi mismo sa palaog sa
Fatima Church. Opo, tabi yan sir, may mga occupants iyan kan mangyari ang insidente? Siguro tabi, so tagsadiril nga niya on digdig. Ang taranta po, bako pa man eksaktan sa tuyang na ako ang nagpunda po ini sa sa cellphone na naka-charge. Nag-overheat? Opo, yaraon pa po digdi sa tuyang mga kairi sa Bureau of Fire. Siguro po sabi, pag naibalik tayo ni kami Ma'am Angie, so makukumpleto po ang detalye kayo ni Sir Eddie. So far tabi, Sir Andy, yan, fire out na tabi? Yes po, copy po. Opo. Ay, di man po nagdakula yan na kalayo tabi dyan. Day naman tabi siya nakapag dahilan po sa sobrang rikas ng Bureau of Fire ng pag-rescue nila. Kaya po nagpapasalamat ako. Nagpinani po bagaro kayo ni talagang madali on ansay ng responder. Okay, so maringali tabi Sir Andy, taday mo dyan untoward incident na nangyari. Super po, wala kang tabi kaya Napunday po yung inaagapan, magkadulukot-lukot po mga building. So, puro sabi, dahil man masiguro baga bata, tag-init, baka madali maglako pang kalayo. Okay. So, salamat tabi Sir Andy and ingat po girari tabi dyan. Okay po. Salamat Sir Edwin. Araw po sa inyo. Salamat po. Okay. Sir Andy Tagal na kami yung pantas makaskas na nakapasiring mandigdi sa area, digdi sa barangay Legazpi City. Taon-taon na dire tanin pahayag ang DFP Legazpi. Sa kunyan, ongoing pa ang sendang investigation at may kinaaraman sa nangyaring fire incident area. Yan ang wala tabi direct sa tuyang initial information live and exclusive sa bitan ng Lugawid Boy ang Skalero, DCG. Mabalas tabi. Miras na ito nagkaiguan ng rally sa ampangan kan Department of Health Central Office ang mga health workers na nganing magprotesta kontra sa daipa na ipapalos na COVID-19 benefits asin naghaga din masalangkaw na sweldo asin dakulang budget para sa public hospital sa 2023. Ang mga miyembros kan Alliance of Concerned Health Workers nagbatikos man sa DOH dalan sa pagpalyar na maipalawas ang gabos kan sa indang one COVID-19 allowance asin health emergency allowance. Sinabi ni Sally Ihis, Presidente kan Philippine Heart Center Employees Association, na bermonths na lamang alagad ang promesang COVID-19 allowance poon kan Enero hasta Hunyo ngunya na taon da ipagraray na ipapalawas sa gudngunyan sa mga health workers sa mga government-owned and controlled corporations, hospital, Philippine General Hospital asin iba pa. Biglang nag-abot si Executive Secretary Vic Rodriguez sa Senado nagkapirang oras matapos ang mga miyembros kan Senate Blue Ribbon Committee magboto na padarahan siya nin sabina sa saindang investigasyon manunungod sa kontrobersya sa importasyon nin asukar. Si Rodriguez nag-abot sa Senado tulong oras matapos magpuon ang committee kan saindang pagdangog manunungod sa siring na kontrobersya. Naghagad siya nin dispensa sa pagsasabi na daiman siya intensyon na dai pagrespeto ang Senado bilang sarong institusyon. Sinimbag niya ang mga kahaputan na ipinaluwas ka na kaaging pagdangog lalo na ang signal hali sa iya asin Presidente Bongbong Marcos na nagbusol para aprobaran ang Sugar Order No. 4 para sa importasyon ni 300,000 metrikong toneladas nin asukar. Barata hali sa ibang nasyon, duman sa Tokyo, ang Japan naglalaom na makakagastos nin 1.7 bilyones yen o 12 milyones dolyares sa state funeral sa ginadaan na dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Naglalaom ang gobyerno na kadakol na mga presente asin dating pamayon ng estado ang mataonin simpatiya sa Septyembre 27 sa Tokyo. Sa ibang nalado, haros kabanga kan mga botante sa Japan ang kontra sa gastos kan gobyerno sa siring na aktibidad. Ang seguridad, magastos nin 800 milyones yen, mantang 600 milyones yen naman ang gagastoson sa hosting asin 250 milyones yen sa seremonya. Sa sports,
Pinuunanin panggagana kan Gilas Pilipinas Women Under-18 sa Division B kan FIBA Under-18 Women's Asian Championship kan sa indang daugun ang Thailand sa score na 65-50 sa Kuramangala Indoor Stadium sa Bangalore, India. Si Kate Bobadilla ang nangenot sa Gilas sa paaginin 22 puntos mantang igwamanin 11 rebounds si Luna Ozar. Ang mga ngenot sa kada grupo, madiretso sa semi-finals. Ang manggagana sa Division B makakakuanin promosyon sa Division A kan FIBA Asia. Iyan mga tugang detalles ka mga bareta ngunyan na Miyerkules. Sa pangarang kan mga pagariba, Mardela, Angel Mostaza sa Newsbase, Rami Artanay sa Lado Technical. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako po si Christine Longabella. Ako mo po si Edwin Taral na nagsasabing salamat kan sendong pagantabay. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Pagbibili ng gamot, alagang sumpok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Kadako labnaw moment sa trabaho? Mas marhay na may katuwang ka para mamantinir na 100% ang sa imong energy sa enterong aldaw. Kaya, ikape mo na yan sa Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients, siring kan Korean ginseng, agar